chi ddim yn credu'r fath drafferth 'dyn ni wedi cael i gael bawb i wisgo'n barod ar gyfer drama'r geni. O, diar. Ond dwi'n meddwl bod pawb yn barod nawr. Ydyn nhw, Elfed? Ydan, dwi'n meddwl. Ond mae ambell un wedi bod yn reit drafferthus. Oes, Huwcyn, mae rhaid i ti a Sara ddal dwylo. Chi yw Mair a Joseph, ynde? Sêr y sioe. Nawr te, ydy pawb yn barod i gychwyn perfformiad Cwmni Drama Ffalabalam o ddrama'r geni? Ydan? Pawb yn ei le? A chi'ch dau, dim mwy o ffraeo, iawn? Roedd hi'n noson dawel, oer a sêr yn llenwi'r awyr. Roedd Joseph a Mair yn teithio tuag at Bethlehem, ac mi roedden nhw wedi dechrau blino. Ar ôl iddyn nhw gyrraedd Bethlehem, fe benderfynon nhw chwilio am rywle i aros. Os gwelwch chi'n dda, os gennych chi le ni aros? Mae Mair wedi blino'n ofnadwy, a mae hi'n disgwyl babi, chi'n gweld. Na, mae'r llety'n llawn. O, diar, Joseph, beth wnawn ni nawr? Tyd, awn ni chwilio am rywle arall. O, beth am fan hyn? Os gwelwch chi'n dda, sgennych chi le ni aros? Mae hi'n noson oer ofnadwy, a mae'r baban, mae'r baban bron iawn yn cael ei geni. Na, mae'ch tŷ chi'n llawn hefyd. O, na. O, aroswch funud. Mae'r wraig yn ein galw ni nôl. Mae hi'n dweud bod croeso i ni gysgu yn y stabal. Dydy hi, mae hi'n gynnes ac yn glud yno. Diolch yn fawr iawn i chi, diolch. Doedd y stabal ddim yn gyfforddus, ond mi roedd o'n gynnes, a phan anwyd y baban Iesu, mi roedd yno ddigon o wair i wneud gwely clyd iddo fo yn y preseb. Mi gysgodd yno'n dawel, gyda Joseph a Mair yn ei wylio'n ofalus. Faban annwyl cwsg yn fyr yn dy gryd, Oddwn i ti wisg fach glyd. Ni a'th siglwn, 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 ni a'th siglwn, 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 gwel y wisg a roesom ni, tithau'n ddydd os yn ddi. Draw ar y bryn, roedd bugeiliaid yn edrych ar ôl eu defaid, rhag i rywbeth eu brifo. Yn sydyn, daeth golau mawr i oleuo'r awyr. Roedd y bugeiliaid wedi dychryn yn ofnadwy, ac yna fe glywson nhw lais caredig yn siarad â nhw. Angel oedd yno. Peidiwch â phoeni, mae gen i newyddion da i chi, y newyddion gorau yn y byd i gyd. Heno ym Methlehem fe anwyd baban, ac enw'r baban ydy Iesu Grist, a fo fydd brenin y byd i gyd. Dwi'n gwybod ble mae'r baban Iesu. Dach chi gyd eisiau weld o. Dewch efo fi ar unwaith, draw i'r stabal llwm. Bugeiliaid oedd ym Methlem yn gwylio'u praidd liw nos, pan glywsant am y geni yng ngwlad Jwdea dlos. Prysuro wnaethant yno i'r stabal lle roedd Mair, ac yna gwelsant Iesu yn cysgu yn y gwair. Dyna ni, dewch i mewn, fugeiliaid. Mae'r baban yn cysgu'n sownd ar hyn o bryd, ond mae croeso i chi weld o. O, drychwch. Dydy'r baban ddim yn edrych fel brenin o gwbl. Mae e'n fychan ac yn wan, ond fo ydy brenin y byd i gyd. Draw mhell yn y preseb, heb wely na chlyd, gorweddai y baban gwaredol. Cysur yn y nefoedd, awenau ar Mair, a'r Iesu bach annwyl yn cysgu'n y gwair. O, edrychwch, mwy o bobl i weld y baban Iesu. O, ydyn ni yn y lle iawn? Tri brenin doeth ydyn ni o'r dwyrain. A dyn ni'n chwilio am frenin y byd. Dyn ni wedi bod yn dilyn y seren hon, ond efallai ein bod ni wedi dod i'r lle anghywir. O, naddo, naddo, dyma'r lle cywir hwn. Y baban Iesu ydi brenin yr holl fyd, a croeso mawr i chi. Y doethion ddaeth o'r dwyrain gan ddilyn seren glir, o'r diwedd cyrraedd wnaethant ar ôl eu teithiau hir. Roedd ganddynt hwy drysorau o thus a myrrh ac aur, cyflwyno'r rhain a wnaethant i annwyl faban Mair. Dyma anrhegion i'r baban. Aur, thus a myrrh. Anrhegion i frenin pwysig. Mae'r stabal yn edrych yn llawn iawn nawr. Mae'r anifeiliaid i gyd yno, Mair a Joseph, y bugeiliaid tlawd a'r tri brenin cyfoethog o'r dwyrain, ac yn eu canol i gyd, y baban Iesu Grist. Ond dydy'r stabal ddim yn rhy llawn. Mae lle a chroeso i bawb i ddod i weld y baban Iesu. Oes, mae croeso i unrhyw un sy'n ffrindiau efo'i gilydd. I'r holl bobl yn y byd, mae'r baban Iesu yn falch iawn o'ch gweld chi. Croeso mawr i chi. Dewch i weld y baban. Dewch, bawb. Dewch at y preseb. Dyna ni. Chi'n gallu gweld y baban Iesu? Dyna fo. Dyma ni. Plant bach ci, dewch yn llu gyda ni at y crud yn y llety llwm. At o rawn llawen iawn yno cawn y baban bach. Haleliwia neu'r clychau llon, haleliwia o don i don, haleliwia o hapus bron, dewch nawr at Grist. I gael Syn ar y bryn, glywodd hyn angel faith newydd da, lawr o'r ne daeth ei fe, Bethlehem dre yn baban bach. Haleliwia neu'r clychau llon, haleliwia o don i don, haleliwia o hapus bron, dewch nawr at Grist. Wel, mae'n bron iawn yn ddiwrnod Nadolig yn tydi, a dwi'n siŵr bod Siôn Corn wedi cychwyn ar ei daith erbyn hyn. Wel, dwi'n gobeithio y cewch chi amser da dros yr ŵyl. Nadolig llawen i chi. Nadolig llawen. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, hwyl a gerdd ar y rhos. Eto'n effro mae Joseph a Mair, baban annwyl yng nghwsg yn y gwair. Cwsg mewn gwynfyd a hedd, cwsg mewn gwynfyd a hedd. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, wele fi seren dlos. Daw'r bugeiliaid a'r doethion i'r drws, baban annwyl yr wyt ti mor dlws. Cwsg mewn